الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن أبان بن عثمان قال: سمعت عثمان بن عفان رضي الله عنه يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء كل ليلة: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم، ثلاث مرات فيضره شيء. Абан ибн Ӏусмана дийцина, Ӏусман ибн Ӏаффан, АллахӀ реза хуьлда цунна, олуш хезира шена аьлла, АллахӀан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: хӀора Ӏуьйранна, суьйранна кхузза хӀара дешнаш аьлла волчу лайна цхьанний хӀумано зе дийр ма дац аьлла. И дешнаш: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم, аьлла ду. Кху хьадисо вайна гойту Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат иза, и вай хӀинца аьлла долу дешнаш, хӀора Ӏуьйранна, суьйранна кхузза и дешнаш алар ду. Ахь АллахӀ дуьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдан аьлла ниятца и дешнаш хӀора Ӏуьйранна, суьйранна аьлча, хьуна цунах АллахӀан гергахь къематдийнахь ял хуьлуш Пайхамар суннат ду иза. ТӀаккха и дешнаш Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкарашах цхьаъ ду. ТӀаккха Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш долу азкараш шортта шайн пайданаш ду, жинашах ларвар, бозбунчашах ларвар, тӀаккха чу жин даларх ларвар, иштта кхидолу массо а вочу хӀуманах ларвар, нах царел массарел коьрта, царел массарел доккха дерг АллахӀан гергахь хьуна хуьлуш йолу ял а, Пайхамар суннат кхочушдарна. ТӀаккха Ӏуьйранна доьшуш долу азкарийн хан иза Ӏуьйра ламаз молла кхайкхича дӀайолало, малх хьалабаллалц ю, Ӏуьйра ламаз дале деша мегар ду Ӏуьйранна доьшуш долу азкараш. Молла кхайкхинчул тӀаьхьа ламаз дина вацахь а, молла ма кхайкхинехь деша мегар ду, малх хьалабаллалц ю церан хан, делахь вижина висина я муха цхьана кепара цу хан чохь малх хьалабалале ша дешаза виснехь, делкъа хан хилла цхьа 5 минот йиссалц йолу хан чохь муьлххачу хенахь а, цу хенахь а деша мегар ду. ТӀаккха суьйранна доьшуш долу азкарийн хан малхбуза ламаз молла кхайкхинчул тӀаьхьа маьркӀажа хан молла кхайкхалц ерг ю, малхбуза ламаз молла ма кхайкхинехь ламаз дале деша мегар ду. Молла кхайкхичахьана, маьркӀажа хан хиллалц ерг ю, делахь цуьнан еза йолу хан, волий дика йолу хан, уьш дешаран сарахь доьшучеран. Иза маьркӀажа хан герга яийтина, маьркӀажа молла кхайкхале ша верриг тӀаьхьатеттина дешар. И цуьнан уггар еза йолу хан а ю. Иштта муха делахь цхьана бахьаница ша цу хенахь маьркӀажа хан хилла деша ца ларийнехь, дешаза ша виснехь, буьйса кхозлагӀа декъе яххалц йолу хан чохь муьлххачу хенахь деша а мегар ду. ТӀаккха хӀокху дешнашийн пайда хӀун бу аьлча, ахь уьш аьлча хьуна цунах хуьлуш дерг хӀун ду, хьуна хуьлуш болу пайда хӀун бу аьлча, уггар хьалха АллахӀан гергахь ял хуьлу хьуна, Пайхамар суннат кхочушдан аьлла ниятца ахь уьш дешахь. ШозлагӀа хуьлуш болу пайда, иза хьайн дегӀана хуьлуш бу, хьайн дегӀ лардо-кх ахь вочу хӀуманах, хьайна зе хиларх хьайн дегӀ лардо-кх ахь. Кхин цхьаннен беш пайда бац ахь, хьайна Далла гергахь ял хуьлу хьуна, цкъа делахь, шолгӀа делахь, хьайн дегӀ вочу хӀуманах лардо ахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца вай дийцина долу хьадисехь ма-аллара, Ӏуьйранна ахь хӀара кхо дош, хӀара дешнаш кхузза ахь Ӏуьйранна аьлча, сарралца хьуна цхьанний хӀумано зе дийр дац, ахь суьйранна юха и аьлча, юха Ӏуьйре яллалца цхьанний хӀумано хьуна зе дийр дац. Цхьанний хӀумано зе дийр дац бохучунах лууш дерг цхьа катухуш хӀума хуьлийла, я къовзош хӀума хуьлийла скорпион санна, я дӀовш тухуш хӀума хуьлийла, я ю тухуш хӀума хуьлийла, муьлхха иштта йолу хӀуманах хьо ларвийр ву бохург ду, хьуна цуьнах зе дер дац бохург ду. Ахь, масала, Ӏуьйранна, ахь, масала, суьйранна хӀара дешнаш кхузза, ахь хӀара дешнаш ала аьлла, хӀинца вай аьлла долу. И дешнаш кхузза ахь сарахь ала аьлла, скорпионаш юккъе а ваьлла, ахь дӀа а вижина, ахь цигахь буьйса яккхарх, хьуна цхьанний скорпионо тӀе а еана, хьо къовзо, хьуна хӀума дан йиш яц, хьуна зе дан йиш яц, дийр а дац цо зе, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна и дийр дац бохун дела. ТӀаккха цхьаммо вайга алахь, ша Ӏуьйранна я суьйранна хӀара дешнаш аьллера, цул тӀаьхьа ша цхьамма катуьйхира шена, я къовзийра ша, я дӀовш туьйхира шена цхьаммо алахь, вай цуьнга эр ду, хьо харц дерг дуьйцуш ву, хӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дош харц хила йиш яц. Пайхамара хьуна зе дийр дац бах оцу хӀуманашо, а ахьа хьайна дина бах. Ахьа уьш деша а деш, ахьа хьайна дина бах, ахьа хьо я харц дерг дуьйцуш ву, я ахьа уьш кхузза ца дешна, я ахьа уьш доьшуш хенахь цу юкъахь цхьа гӀалатло йина, я Хьан ойла Далла тӀе яхана ца хилла, Далла тӀе болх биллина ца хилла. Хьан бехкенца ду, хьан гӀалатлонца ду, делахь хила ма-дезара ахь хӀара дешнаш ала аьлла, Далла тӀе ойла яхана а волуш, Далла тӀе болх биллина а волуш, ахь хӀара дешнаш ала аьлла, хьо цернах тешаш а волуш, ахь и аьллачул тӀаьхьа, ахь Ӏуьйранна аьлча сарралц, сарахь аьлча Ӏуьйре йоллалца, хьуна зен дина оцу хӀуманашо катухучо, я дӀовш тухучо, я къовзочо, я ютухучо, иштта хӀуманашо хьайна зен дина ахь бахахь, иза хила йиш йоцуш долу хӀума ду. ХӀунда аьлча пайхамара хьуна зен дийр дац боху, пайхамара бакъдерг бен дуьйцуш вац, харцдерг пайхамара дийца йиш яц. ТӀаккха иштта цу хӀуманаша хьуна зен дийр дац аьлча, и бохург дац, ахь ваха а вахана, хьо царна тӀаьхьаваьлла а лелаш, ахь коьрта хӀума а етташ, я хьо хьалаца а гӀерташ, масала, боьха хӀума ю, хьо хьалаца тӀаьхьа а ваьлла, ас кхузза и дешнаш Ӏуьйранна, масала, аьлла, цо суна катухур дац, я дӀовш тухур дац аьлла, хьо боьха хӀуманна тӀаьхьа Ӏуьттуш, я хьо цунна коьрта хӀума етташ. Ахь и хӀума ша лелош, цо хьуна катухур дац, я ютухур яц, я дӀовш тухур дац боху маьӀна дац цуьнан. Ахь цунна деш хӀума а доцуш, хьо цуьнан коча вахана а воцуш, хьо хьайн Ӏаш волуш, я хьайн воьдуш волуш, я вижина волуш, хьуна тӀе а еана, цо зен дийр дац, ахь и дешнаш аьллачул тӀаьхьа. Амма хьайн бехкенца хьо коча а вахана, ахь йита а ца йитина, хьо коча вахахь, тӀаккха-м цо тоха йиш ю, катоха йиш ю, ютухучо ютуха, дӀовш тухучо дӀовш тоха, къовзочо къовзо йиш ю, хьо коча ваханехь. Амма ахь дина хӀума а доцуш, ахь хӀара дешнаш Ӏуьйранна аьлла долуш сарралца, хьуна оцу хӀуманашо зен дан йиш яц, хила йиш йоцуш хӀума ду. Ахь юха сарахь кхузза и дешнаш алахь, юха Ӏуьйре йоллалц тӀаккха а хьуна зен дан оцу хӀуманашо зен дан йиш йоцуш, хила йиш йоцуш хӀума ду. ХӀунда аьлча пайхамара вайга хьадийцина, бакъдерг дуьйцуш волу пайхамара вайга и хила йиш яц боху, тӀаккха и хила йиш йоцуш ду. ТӀаккха кхунна тӀаьхьа йолу вай байракх йицор яц вай: «وإن تطيعوه تهتدوا», шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.